Biyag di tao. Hello! Welcome again to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ngam sakbay tingkam pa nagdrama, wano pa nang ipatangatang ti sabali manan nga istorya. Kaya't ko pa itagyaman, manipod iti kaunggan ti pusok, salamat iti kanayo na kandayo amang ururay kadag iti uploads tayo. Thank you at talaga kada kayo amin. God bless you all. Katita, hintay nga ro dandanggan ti sabali manan nga episode, dito'y drama tayo. Biyag di tao. Kasano itan, Andrew? Parikot ko dahil sitwasyon ko ita. Gina, Saan tapay anak kasagana nga agbalin nga umakan ina? Ngam na ilawan tamatan. Kasano dahil to yan? Gina, saan ko mga sakit tinakamot ti dahito yung isingasing ko, ha? Anya dahil Mangsapol talangan iti mangampun kan kuana no bilang lang. asino ko mati mangampon. Awan mati ang mamuta. Padasan tatag sa ludsod kadag iti gagayim ta. Amang ano adam amuda. Ngam diyak kayat nga dama ka mo ama si Kugak. Aginggat ka ba ta? Ilimit ta ko ma. Anya? Awan pa'y Apolos di makinamo iti daytoy. Uray ni Penny kat saan na nga mo. No kasta nga rod. Sumardeng ka pa lang iti panagadal mo. Umadayo ta diti lugar tayo. Agsublitan to kalpasan ti panagpas ngay mo. Anya mo tunday ta angot ti kan ng Penny. Diyak magustuhan ti angot na. Ha? Ket no nagbanglo dahil kan kanya, ado ti bawang na, iso magusto unay. Adaywan nakman. Diyak magustuhan at talaga day ta angot na. Aguray ka, kanayin tamo tamang mga niti kastoy, sana niya. Ngamitaman pa ya, di mo kaya ti angot na? Oo, nakaskas daaw. Awanin ti adupay asao. Basta umadayo ka kanyak kunak. Amo? Kasta ti sintomas ti masikog. Ngamin, kasta ni manang ko idi. Amangan kit dimot no, masikog ka, Gina. Day tangiwat mo. Ang mga nod na makangagkan ka. Anya? Anya? Sigurado kayo iti day ta-apply no yo, Gina? One Penny. Amumit ngagpata kami pa'y ngagadadal. Iso nga amumi asaan mi pa'y kabailan nga ipaay amin ang kasapulan ti agbalin nga anak mi. Anya? Apay ngamin? Namin ano ka mo't apinalagipan. Ay, ibagbagakeng ka. Oray anya ti aramida nyo panangilim mo didi day ta. Maamuan tulat ta. Penny. Agasam ta. Nagtungtungan nyo adwa nga ipaampon nyo ti agbaling nga anak nyo. Anya klase ti lalaki ni Andrew. Mabalin ba't nga isupay lang ti sumardeng iti panagatal na tagtrabaho pa'y laang. Amumit adakkel ti expectation dagiti dadakkel na kan ko na. Kasta akmat. Iso at talaga aday ta tinagsaritaan mi. Ay, problema. Nasakbay nga ramidan nyo dahi ta plano nyo. Agpanunot kayo man pa iti mamin ado adaras. Sa nagkaskarina ti agpaampon iti ubing. Anak yu dahi tanya. Iso aron ba nga takdiran nyo. Anya ngay nga rod kat adda ditang. Anusan nyo ati sa o ti tao? Nakasaritom ka din ni Joyce. May papaniti am mo na alakay nga awan anak na. Wan, nagsarita kami itayan. Kat inawagan mi day di alakay. Lando tinagan na. Kasta ka ni? Ijay syudad ti pagnanaadan na. Kat nakuna na ang mabalin nga ijay mismo abalay na ti pagnaadan ta. Aginggang agpas ngayak. Kasta ka ni? Kaano nga ro ti papanta? Malpas lang ang ti first semester. Sumardang tan-ang iti panagadal ta. Kasanon numamuan dagiti dadakkel mo anagsardang ka? Saan ang mapasamak day ta? Gapot ta ipakada kadakwada. Ang mapanak pa'y laag trabaho ijay syudad. Para iti panagadal mo? Wan, Nasayat nga ro no kasta.
Awan nga rod Apolos ti makamoy ti daytoy. Nang runa ijay ayan nyo. Malaksid lang kini Penny. Apay ngay nanang, saan mo nga awit ni Manang Gina diti balay? Ay kinapudno na anak ko. Imawag idinaminsan ngal daw. Nakuna na sumardeng pailaang iti panag-atal na. Ha? Apay ngay? Gaputa kurang ti mait-itit ko a kwarta nga aramatan na iti panag-atal na. Sana balay tainton makaurnong ituloy namanan. Ay, sa bagay matkit di Nasaya at matkit di tikas jay. Tapno matulungan na mo't tibagina. Tagpada kami mo't nga agad adal. At ti kwarta, Andrew, Gina. Tata, Itid ko na itaw imbaglang pangrugyan yumanain. Saan kayo madanagan? Siya kon ti makaamukin ni Bebe. Ada nakasarita katang da nakakadwak ang mga iwan kang kuwana. Agyaman kami unay kada kayo, nata. Ayawan na nyaman na basang. No, kaya't mo nga umay sarungkaran, no may kalata. Saan kayo aparitan nga umay, ta anak yukat nga raud. Agyaman kami unay iti kinasingpet yo, tata. Wow! Sika ka din day ta, Gina. Kaslawan nagbaliwan ti pamagim nga oray naganakan. Taliwat mo. Ha? Ang mga noda makangagkan ka. Ha? Ay, sorry. Naawan mo tadi ti panunot ko si Kam. Kat, kumusta mo dito boarding house na, Penny? As usual, nasaya at latamat. Awan nagbaliwan na. Naragsakak ata. Nakasubli ka matlangan si Ka. One Penny, agenral kami ita ni Andrew. Ay, nasaya at ano kasta? Ayun gayam. Kumusta ni baby? Nasaya at mat, friend. Ay na, nakasingsingpot ni Tata Lando. Diyengay nangampun kan ko na. Ay, kita mo, agdi tiladawan na. Ayan na, kitang man. Oh, Ay na, naglukmag nga ubeng. Nag-cute si Ka. Ay na, kung ako lang, di ko na lang siya pinamigay. kinapudno na. Idi nakitak ti anak ko. Kailaat ang nagbalo ti pangadeng ko amang paampun kan ko na. Ha? May sa ti pampanunutak. Nakakaasila ang iti din nami. Gaputa saan kami matngarod ang nakasagana. Ay na, Gina, anak ko. Nasaya at nag-awid ka. Nabayag asaan ta nagkita. Wan nga rod nanang. Kailiw kayo matan. Iso ang nag-awid ak. Kahit kumusta mo't nga iti trabahom ijay syudad. Nasaya at nanang. Adamot basit na ornong ko. Iso nga agen rolak manan. Nasaya at nga raw danak ka. Ay, wan gayam. Ni Diana nga'y. Aping awan pa'y dito'y. Idin to tarabin. Ay, daita nga raw ti parikot ko anak ko. Kanayon amarabian ti kabsat mo. Amangan matnod dan boyfriend na. Pudnot ako na anak ko. Adda boyfriend ni Diana. Ibagbagak nga rod kan kwa na aliklikan na pailaang ti makiayan ayat. Ang di na matdengdengan ti pamagbagak kan kwa na. Ay una yan ni Diana. Nagubingan pailaan. Ngam gumaranggan jangan. Urayak man. Tapalagipak day jay ababae. Daitan ti bagbagak kan ka Diana. Kasano itaan ti panagadal mo? Pakawanandak ko mananang. Aklo nagtibindot ko. Tibindot mi kan ni Carlo. Sa anak mo ta nagkurang iti pamagbagakan ka anak ko. Ngaman niya tinararamid mo. Nanang. Hala, ibagam iti kayan ayat mo. Taumay dito'y balay takasaritak.
Uwan nanang, ibagak to kuana. Mangibabain ka, Dayana. Anya tinararamid mo? Manang Gina. Kunak lakit din no ipaspasnak mo ti panagadal mo. Ngam saan met gayam? Anya ngay, nagsikog ka di na oras, gapu iti kinagarangganjang mo. Manang, Imbag kumamat, no adda na talgad at trabaho ti boyfriend mo, ngam awan mat. Anya ngay ita, sumardan ka iti panagadal mo. Kan may sa, rombang asumi na kayo iti pagnaadan nyo. Kasta ti agpamilya, tapno amuyo dagiti pagrebangan nyo. manang, Saan ka nga agdependar kininanang? Taam mo mat nga agad adalak pailaang naawatam? Garang ganjang a babae? nalabas mati pa nagsasaw ni Manang Gina kanyak nanang. Dayana, anak ko. Pasensya ang latan ni manang mo. Anya ngay nga rood kat si katinagbidot. Di mo latan ni kaskaso. Nanang, Uray siya. Nakaisawa nga itisan anasaya at kan ka, anak ko. Ngam normal na da ita amarik na ti maisangay na. Kaputa kayat ko ang makalpas ka iti panagatal mo. nanang, Ngam anya ngay nga rood kat adaditan. Agtinulong kayo kin ni Carlo para itibuklan nyo a pamilya. Inton makapas ngay ka, kat kayat mo nga ituloy ti panagatal mo. Siya ko ti makam mo ang mga awir iti anak mo, anak ko. agyaman ak unay nanang. Kat agyaman ak kada kayo. Taure kasto'y tinaramid ko. Saan dak alinaksid nga anak. Aklo na kagapoy ti kasto'y nga naramid ko kat naibabain ti pamilya tayo. Talaga akasta, anak ko. Ang manyangay nga rood. Addaditan. Awaten tayon. Ala, maturog kan anak ko tapno maaramid ko matandang iti rumba nga aramidak. Oh, adda kayo matgayam dito'y balay, Dayana. Kunak man no napan kayo ijay balay da, Carlo. Kunak man no ijay kayon nga agnaed. Apay akas tamat ng tibagbaga manang. Mapan kayo ijay ayan tinaganak ni Carlo. Mangirarit kayo la ditoy. Rumbang laang alak amam amin dayta. Gaputakas takit nga rod kinaramid mo. At dakikit din dito'y balay apaas asikaso kin ni nanang. Ha? Saan nakasta? Ala, pumanaw kayo. Gina, anak ko. Saan kumamat akas ta ti panagsasaom iti adem? Ha? Nangag ko ti saritaan nyo itay. Baliwam kumamatan ti ugalim. Pasigmatan nga agkakasakit ti isaw-sawang mo iti kapsat mo. Ay nananang, husto lang dayjay. Itikas na, agnakam. Imbes at ipanagadal na ti in-into na rin na. Saan mat? Gimaranggan diyang mat ngamin. Gina, anak ko. Agpada kayo a babae. Iso at anangam kumati panagsasaom kan kwa na. Di mo amo ti mapasamak iti masungad. Iso a panunutam kumamat nga umuna ti ibagam. Anya ngay ita, pimanaw dan ditoy. Ay, jak lakit di makaid na amang pampanunot kadakwada, anak ko. Adula amin day tananang. Rumbang laang tinaramid ko, tapno agnakam da. Hello, nanang. Hello, anak ko. Kumusta kayo ditan? Nasaya at latamad, nanang. Sa anak amarigatan ang mga awir kin ni baby. Tadamang tultulong kanyak, nukas ding awan ni Carlo. Nasaya at nga rod no kasta, anak ko. Tada katulungam. Ala, agan-an at kayo akan ayon dita, ha? Wen, nanang. Kastamat kada kayo, O sige. Baliwan tayo itong tagsarita. Mapanak pa yung amin makitsenda. Sige, anak ko. Bye, nanang!
Oh, si kamat gayam ti masabat ko na yan na. Si ka di kapsat ni Gina. San ka di? Wen, si kamat gayam dayta, Mang Penny. Damag ko nga dan anak mo. Isutin ako na ni manang mo idi kanya. Wen, pudno dayta. Lalaki ka di ti anak mo? Babae, Mang Penny. Apay ka di. Ay! Lugas ta, agpada kayo ababae ti anak na ni manang mo. Anak ni manang ko? Ah? Ay kwa, ano, pasensya kan ay, tinaibagak. Awan day dyan, Diana. Mabit lang. Agpudno ka man kanyak, Mang Penny. Ha? Anya di imbagam nga anak ni manang ko. Ay, kwa Diana, ibagakin ko dito, pangasim. Tasaan mo ko mga idanon kang kwa na asyak, tinakaibagakan ka, ah? Wen, namnamaam dayta. Anya, kasta timbagakan ka ni Penny, Diana. Wen nanang. Dayta tinakunan na kanya kidi nagsabat kami iji palengke. Una yan. Ngam apay nga awan apulos ti ammo tayo may papan iti day tabanag. Nanang. Awan na talaga. Gaputay naramid dati amin. Tapno mailimod dalaang. Ngam naamuan tayo mutlat ta. Ay, Dayta ti rason no apay nga imayak diti balay nanang. Tapno ipakaamok ti amin kada kayo. Nasakit lang amin tinakam ko. Gapoy tinalabos sa panagsasao ni manang kanya kidi. Ngam, adamat gayam inaramid na. ala husto na nako. Si akon ti makamukan ko na. Ay uwan gayam. Anya nga iti ko na ni Penny may papan iti upeng. At daka di ijay syudad nga ging kaita. Awan nanang. Ngamin, nag-abroad ka nun tinangampun kan kuana. Kat ingkuyog dati ubing. Anya, apay anaaramid ni manang muti kastoy. Andro, tunggal makitak ni ading ko kanti asawa na kadwa dati anak da. Yak maliklikan tagladingit. Ha? Siguro, no tinakdiran tati anak da. Dakil ko maitan. Adda ko mamatliw-liwat. Gina, Ngamawan maaramitan ta. Gaputain niya dayo damatan ka data. Addadan ijay abroad. adan tulat na gundaway amamuan na adata ti pudpud no anagan na kangwana. Uwan. Nagsakit ang panunutan. Amaamuan na adata tinaganak na. Ngam saan mat adata ti dimakalan na. Ala, saan mo na panunutin dayta, Gina? Nasaya at matanagawid ka, manang Gina. Kat naira na nga ada kami. Pasensya kan nakawarwara diti balay. Nalaing ngamin nga agay-ayam ti anak ko. Sayang lang. No adda ko madya anak mo. No di mo ko maimpaampon. Adda ko makayayam ti anak ko. Anya, Idi nagsikugak. Aklo na kasaan kami anak kasaganak ni Carlo. Ngam inaramid mi ti amin. Tapno maipaayan mi ti anak mi ti nasaya at panagbiag. Nga uray narigat para kada kami. Ay, apay nga impadawat mo ti anak yu, manang. Diana. Agkakasakit pa'y asarita ti imbagbagam kanyak idi. Ngam awan na pulos tinangag mo kanyak. Ala, lipatan tan tinapalabas, manang. Masaok lang matkit di. Ngam sana nasakit tinagam ko kan ka. Diana. Kat ti pagyamanak. Saan mo nga imparagrag ti anak mo? Kat sapay lakma. Tabigbigan na kayo tulata na dakkel na. Pakawanan da kading mo. Naaramid mi day niya eh.
Gaputasaan kami may anak kasagana. In sakripisyo kumati amin para iti anak ko. Ngamjak na aramid dayta. Gaputa man naging bubuko da. Tila ang bagik ti pinanunot ko. Ala, Uston, di ka nagsangit. Sana bali, ubing ka pa'y. Aganak kan tumanan, mana. Pakawanan na kanin ko. Amo ka naglablabas sa kitikan ka. Katagyaman ako na eh. Tanapakawanda. Di mo ipasa iti sabali ti responsibilidad mo iti anak mo. Tama nga nagbabawi kanto, ngam naladawan ti amin. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti Jenna Almoite YouTube channel. Agiyaman kami.